bonke abacelayo bayamngeliswa, nofunayo uyafumana, nonqonqothayo uyavulelwa. Haleluya. Olesicelo sakhe ane chikumbiro chake namhla ntambama nasimanheru uyanikwa. unopiwa. Uyafuna ukusindiswa, Unoda kuponeswa, funa uyafumana. tsvaka unowana. Imbiso sithi Chivimbiso chinoti celani kumbirai niyakuphiwa. muchapiwa. Uthixo khathesi so Mwari iko zvino uselindele ucelani. Konke okufunayo zvose zvaunoda uyakuthola ezwini likaZulu. unozviwana mushoko. Onqonqothayo uyavulelwa. Unotarurirwa. Isikhathi sakho manje Njengokuba yakho yenza umsebenzi opheleleyo. kwasala kwaperera. Qoqoda, Gogodza. qoqoda. Gogodza. Njengomuntu ofuna ukungena, Sekuna nda kupinda. funa Tsvaka ngenhliziyo yakho yonke, nomoya wako wonke. uyakufumana namuntu. Thatha ngokukholwa Tora nokutenda. usuku lwakho Izwi namhlanje. rakho nasi. Ilizwi lona leli Shoko irori lilande wena. rabinga iwe. Inkulumo yona le Tauro iwe. yakho. Ngeyakho. Uthixo ufuna ukusiza wena.
Zihlobo ezithandekayo, siyabonga udibana njalo esikhathini selizwi lenkosi, asigobise namakhanda sithandaze. Thixo kaAbrahama noIsaka noJakobe, ngegama lika Jesu Baba, sisondela phambi kobuso bakho ntambama. Silande ukuzokuzwa ilizwi lakho Baba elikhuluma siphile. Silanda ukuzozendlala Nkosi yami, yebo kulesi sikhathi sokukhumbula amazwi awatshoyo Baba ukuthi niza kwembathiswa amandla esefikile phezukweni umoya oyingcwele. Uchilo Nkosi yami ukuthi nxa esefikile umoya oyingcwele sizawathola lawa amandla Baba. Bakunje Baba abafundi babelindile. Kwakunje Nkosi yami besendlini ephezulu. Baba wami baze bamamkela umoya oyingcwele. Sisize nathi Baba ensukwini zethu kulesi sikhumbuzo sibe nomoya munye wona lowani onabafundi. Thixo sibhekele okuhle okuvela kuwe Baba, sibhekele imvuselelo enkulu evela kuwe, umathisa inhliziyo zethu ngomoya oyingcwele. Manje Thixo wami sesiqala manje ukufunda izwi lakho, khuluma phakathi kwethu Nkosi. Utsho Baba othanda ukukutsho, usifundise, usiqondise, usilaye, usikhuze Baba, bese uselula isandla Nkosi yami, usindise, ungcwelise wembese ngamandla kamoya oyingcwele. Philisa abagulayo bonke Baba ngezwi lakho eliphilileyo elimiyo elihlala phakade. Ngiyabonga Thixo, sicela lokhu konke ngokukholwa ngoJesu umsindiso minjalo kuze kube phakade. Amen. Siyabonga sihlobo ezithandekayo, nansi isikhathi esihle eselizwi lenkosi. Tinotenda amazadikanwa yeinguwa yakanaka yeshoko la Mwari. Sisesikhumbuzweni esimangalisayo esePhasika. Tiri pachirangaridzo chinoshamisa chePasika. iPhasika esalihlatshelwayo thina uJesu Kristu inkosi yethu. Pasika yatakabayirwa isu ndiche Jesu Kristu. Yena uyimvana kaThixo esusa izono zezwe. Iye igwayana la Mwari linobvisa zvivi zvenyika. Wezemhlabeni elandela umsebenzi wokususa izono zezwe. Akauya panyika achivinga basa iroro rokuzobvisa zvivi zvenyika. Sibonile echumayela. Takamuona achiparidza. Simbonile sebenza imisebenzi emkhulu enamandla. Tikamuona achita mabasa makuru ane simba. Ngoba umoya wenkosi wawuphezu kwakhe. Nokuti moya wa Mwari wanga uri pamusoro pake. Eqotshiwe ngamandla asezulwini. Akazodzwa nesimba redenga. Haleluya. Wahamba ezindaweni zonke esenza okulungileyo. Akafamba kunzvimbo dzose achita zvakarurama. Ekhulula bonke ababoshwe uSathane. Achisunungura vose vakasungwa naSathani. Simbone bembamba ensimini. Takamuona vachimubata mumunda. Ebusuku laphana. Usiku paya. Ethengiswe ngomunye wabafundi. Atengeswa nomumwe wavadzidzi. Owangenwa nguSathane. Anga aphindwa naSathani. Sambona bemhudula besiyamfaka emthethwandaba. Takamuona vachimudhonza vachimuendesa kumatare edzimhosva. Yebo engelacala loba bawafuna amacala bazama ukuletha bofakazi bamanga kwehlula ukuthi atholakale lecala. Hongu asina mhosva kunyange vakatsvaga mhosva kwaari vakatsvaga nezvapupu zvenhema asi akawanikwa asina mhosva. Kodwa ngenxa yokuthi wayelanda ukuzofela abantu, asi nokuda kwokuti anga auya kuzofira vanhu, kwagcina kusenzeka intando kaThixo uBaba. Kwakapedzisira kuchiitika kuda kwa Mwari Baba. Yebo ujaji wamnikela ukuba bambethele. Ndizo jaji akavapira kuti vamurovere pamuchinjikwa. Bamkholele eGolgotha ethwele isiphambano. Akamtungamirira Golgotha akatakura muchinjikwa. Wabethelwa khona. Akaroverwa ikoko. Kuthe nxa esifa kwazamazama umhlaba. Zvino pakufa kwake kukava nokudengenyeka kwenyika. Emva kokube khulumile wathi kuphelele. Haleluya. Musure mokunge ataura kuti zvapera. Haleluya. Utheke sekela umoya wakhe. Zvino unoti aregedza moya wake. Umzimba onguJesu wasala esiphambanweni, kwathi uKristu lizwi likaThixo wahamba ke ngaye emoyeni ukuyashuma izimoya ebisekuboshweni. Zvino Jesu ari nyama akasara pamuchinjikwa, asi Kristu mweya akaenda ari mauri akanoparidzira vakanga vari kusungwa vari kugehena.
wavuka ngelanga langesonto njengokutsho kwakhe. akamuka nezuva resondo sokutaura kwake. Manje wabonakala ke ngemva kokuvuka kwakhe wahlala lapha emhlabeni 40 days. Zvino akaonekwa mushure mokumuka kwake akagara pano panyika mazuva 40 ekhuluma nabafundi bakhe achitaura nevadzidzi vake evela kibo ezibonakalisa kubo ngezikhathi nangezindlela ezijiyeneyo. achisvika kwavari achizviratidza kwavari nenguva nenzira dzakasiyana siyana. Kutheke ngosuku oluthile anoti nezuva rakati mukuru ngelanga lesi40 nezuva rechi40 wasebathatha ke waya nabo entabeni yemhlwathi. zvino akavatora akaenda navo kugomo remount Olive Esakhuluma nabo achitaura navo ebatshela ukuthi kodwa lina niyakwamukeliswa amandla sefikile phezulu umoya ongcwele. achivaudza kuti imi muchagamuchidzwa simba kana mweya mutsvene wasvika pamusoro Nibe ngofakazi bami muve zvapupu zvangu liqale eJerusalema muchitanga paJerusarema leJudea neJudea leSamaria neSamaria kuze kuyefika emkhawulweni kusvika womhlaba. kukupera kwenyika. Wakhutshulwa khona lapha. akakwidzwa ipapo Haleluya. Wakhutshulwa bemkhangele akakwidzwa vakamutarisa ifu lamamukela. gore rikamugamuchira. Masinyane kwaba namadoda amabili emakhonapho embethe ingubo ezimhlophe. nokukurumidza kukava nevarume vaviri vakamira ipapo vakapfeka nguo chena Bethi lina madoda aseGalile limeleni libheke phezulu na lo Jesu elimbonayo ekhutshulwa phakathi kwenu wobuya abuye njengalokhu nimbona ekhutshulwa. Haleluya. achiti imi varume veGarirea makamirireko makatarisa kudenga uyu Jesu wamunoona achikwidzwa kudenga uchadzokazve sezvamamuona achikwidzwa kudenga. Manje zihlobo ezithandekayo kulento enhlenziwa ngabafundi zvino hama dzinodikanwa pane chinhu chakanaka chakaitwa nevadzidzi ekulayelweni kwabo nguJesu weNazaretha. pakurayirwa kwavo naJesu weNazareta. Wabatshela ukuthi bangasuki eJerusalema bangakembeswa ngamandla kamoya oyingcwele. akavaudza kuti musabva muJerusarema musati magazodzwa kana kuti magamuchira simba rinobva remweya mutsvene. Lakanye benze njalo nazvino vakaita saizvozvo bayafika endlini yaphezulu vakasvika kuimba yekumusoro kwakubuthenye ndawonye laba abanye abazalwane kwanga kwakaunganwa nevamwe vadikani abafundi babe 11 vadzidzi vaiva 11 abazalwane bengu 109 vazvarwa vari 109 ndawonye bengu 120 zvino pamwe chete vanga vari 120 phakathi kwabo pakati pavo kwema uPetro pakamira Petro ezinsukwini lezi zokumelela umoya oyingcwele. pamazuva aya okumirira mweya mutsvene Wabatshela ukuthi indawo kaJudas imele ithathwe ngomunye. vakachivaudza kuti nzvimbo yaJudhasi inofanira kuti itorwe nomumwe Thathwa ngomunye umzalwane itorwe nomumwe mudikani ozelwe kutsha phela akaberekwa kutsvaka wangcweliswa akacheneswa layo lindele amandla kamoya oyingcwele. naiye akamirira simba romweya mutsvene Waze waqamba ukuthi wayekhona kusukela ekuqaliseni akabva achitaura kuti aivapo kubva pakutanga ebhaphathizweni lukaJohane pakubhabhatiza kwaJohani nowabona imisebenzi yonke yenkosi nowakaona mabasa ose ashe nokubethelwa kwayo nokuroverwa kwake nokuvuka kwayo nokumuka kwabafileyo kwake kuva yebo nokuziveza kwayo. hongu nokuzviratidza kwake. Akwathi-ke sebenze njalo zvino vakati vaita saizvozvo kwenzeka isimanga pakaitika chishamiso phakathi kwabo. pakati pavo uThixo wabamisela kuMatiya mwari akavamisira Matiya ngendlela yokukhetha kukamoya oyingcwele. nenzira yokusarudza kwemweya mutsvene. Oh sihlobo zami, hama dzangu lo msebenzi kamlimu basa ramwari iri akekho zithathelayo hapana munhu anozvitorera kodwa wonke umsebenzi asi basa rose ungenwa ngumuntu owuphiwe ngumoya oyingcwele. rinopindwa nomunhu aripiwa nomweya mutsvene. Manje siyabonga namhla ntambama futhi zvino tinotenda nhasi manheru zvakare silokhe sisezinsukwini ngokulinganisa zokulindela isithembiso sikaBaba. tiri pamazuva nokwedzesera okurindira chivimbiso chababa. Isithembiso ngesikaBaba. chivimbiso ndechababa. Uthembisile akavimbisa uza kufeza lokho akuthembisa. achazviita izvo zvaakavimbisa. Haleluya. Manje sihlobo zami ake sizwe lokho. zvino hama dzangu ngatinzwe izvi. Mhlawumbe kukhona abangakasindiswa la. zvimwe varipo vasati vaponeswa pano. Maybe kwena kawukangcweliswa. zvimwe vasati wacheneswa. Lalela sithandwa sami. teerera hama yangu. Nawe newe ungathola okufunayo khona khathesi silindile kanje isithembiso sikaBaba. Haleluya. ungawana chaunoda iko zvino so takamirira chivimbiso chababa. Ake sizwe lumbhalo ngatinzwe rugwaro encwadini kaLuka chapter 11. pana Luka chapter 11. Haleluya.
incwadi kaLuka chapter 11 Luka chapter 11 verse 9. verse 9. Luka chapter 11 verse 9. Luka chapter 11 verse 9. Ngithi kini celani niyakuphiwa, funani niyakufumana, nqonqothani niyakuvulelwa. Ndinoti kwamuri, kumbirai muchapiwa, tsvakai muchawana, gogodzai muchazarurirwa. Bonke abacelayo bayamkeliswa, nofunayo uyafumana, nonqonqothayo uyavulelwa. Amen. Nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa, unotsvaka unowana, nounogogodza unozarurirwa. Amazwi enkosi wethu Jesu Kristu Mashoko asha wedu Jesu Kristu. namhla ntambama, Nasi maneru, haleluya, ngawakho ndako, ngawami. ndangu. Ubani nobani Ani nani, ozwayo lamazwi, anonzwa mashoko aya, nansi isikhathi esihle. yeyinguva yakanaka. Lalela ukuthi uJesu uthini. Terera unzo kuti Jesu ari Khona kuti enkozweni yonale ipo pashumiro iyoyo. uyazi isihlobo sami, Unoziva ama yangu, namhla nasi, okucelayo chaunokumbira, uyakuzuza, unokuchiwana. okufunayo Chaunoda, uyakuthola, unochiwana. okudingayo Chaunotsvaka, uyakuzuza namhla. unochiwana. Haleluya. Okhulumayo nguJesu weNazaretha. Anotaura ndi Jesu weNazaretha. Ukhona phakathi kwethu. Aripo pakati pedu. Ye khonapho. Ipapo, Lapho khona lapho. mauri ipapo. Nababona laba uhlezi labo. Neba ugere nabo. Omunye ophakathi khonapho Mumwe ari pakati pabo. uJesu Jesu weNazaretha. weNazaretha. Haleluya. Zwana amazwi akhe. Chinzwa mashoko ake. Verse 9. Verse 9. Ngithi kini Ndinoti kwamuri, celani niyakuphiwa, kumbirai muchapiwa, funani niyakufumana, tsvakai muchawana, nqonqothani niyakuvulelwa. gogodzai muchazarurirwa. Haleluya. Ngithi kini Ndinoti kwamuri, nansi inkulumo yenkosi. hawoyi mtauro washi. uJesu uyakhuluma kathesi. Jesu ari kutaura iko zvino. Wena ohluphekayo, Iwe uri kutambudzika. wena uswela ulutho wena, Iwe uri kushayiwa zvinhu. nanka amazwi kaJesu. Awa mashoko aJesu. Lawa kasiwo kaPetro, Aya asi mashoko asiwo aPetro. mazwi Asi kamfundisi, mashoko omufundisi. kodwa futhi kasiwo mazwi omzalwane. Asi mashoko omuzvarwa. Lawa ngawenkosi uJesu ngokwakhe. Aya ndaashe Jesu Haleluya. Ukhuluma lapha achitaura pano, utsho kathesi ari kutaura iko zvino. uthi ngithi kini Anoti ndinoti kwamuri, wena iwe owezwayo, uri kunzwa. uJesu uthi kuwe Jesu anoti kwauri, kathesi. iko zvino. Asizi ukuthi uthini. Ngatinzwe kuti ari kuti kudini. Lalela nawe ubambisise. Teerera newe ubatisise. Celani niyakuphiwa, Kumbirai muchapiwa. funani niyakufumana, Gogodzai muchazarurirwa. nqonqothani niyakuvulelwa. Gogodzai muchazarurirwa. Haleluya. Kathesi Iko zvino, kuthiwa lapha zvikuru kunzizo. olesicelo sakhe Ane chikumbiro chake, namhla ntambama nasi maneru, uyanikwa, unopiwa. olento ayifunayo Ane chinhu chaanotsvaka, uyayithola, anochiwana. olento oyidingayo Ane chinhu chaanotsvaka, uyayivulelwa namhla uyayinikwa. anozarurirwa nasi maneru. Celani niyakuphiwa, Kumbirai muchapiwa. haleluya, funani liza kufumana, Tsvakai muchawana. nqonqothani liza kuvulelwa. Gogodzai muchazarurirwa. Oh, uyazi izicelo zethu lamhla Unoziva zvikumbiro zvedu nasi. zonke Zvose. uThixo uzosinika impendulo Mwari auya yakho. kuzotipa mhinduro yacho. Igama lenkosi malibongwe. Zita raJesu ngarikudzwe. Engakasiqhubeli Asati atipa, uthi yena anoti iye, cela kumbira, yenza isenzo lesi, ita chito ichi. celani niyakuphiwa. Kumbirai muchapiwa. Bakithi Vedwe. khangela umnyango ovulwa ngumoya kamlimi. Tarira suo Haleluya. kuzarwa nomoya mutsvene. Ucelani wena? Unokumbire iwe. Yini ati uyifisa? Chii chongo chishua. Ubulento ati ukhuluma ngayo emini Une wena. chinhu chongo chitaura nezvacho Usithela ubani uThixo ngangenzela lokho. Uchiti dai Mwari akanditira chinhu ichi. uThixo ukuzwile Mwari sihlobo sami. akunzwa ama yangu. Namhla manje Nasi ntambama manheru ano. uthi yena uJesu Anoti Jesu. celani liyakuphiwa. Kumbirai muchapiwa. Haleluya. Funani liza kufumana. Tsvakai muchawana. Nqonqothani liyakuvulelwa. Gogodzai muchazarurirwa. Udinga uzalo olutsha. Ukutsvaka kuberekwa kudzwa. Udinga uthethelela izono. Uri kutsvaka kukumbira Namhla uJesu uthi uJesu Jesu anoti, cela uyanikwa. kumbira unopiwa. Uyafuna ukusindiswa, Unoda kuponeswa. funa uyafumana. Tsvaka unowana. Udinga ubungcwele, Unotsvaka utsvene. ufuna ubungcwele. Unoda utsvene. Namhla Nasi uyangcweliswa. unocheneswa. Isithembiso sithi Chivimbiso chinoti, celani kumbirai niyakuphiwa, muchapiwa. nifune Tsvakai niyakufumana, muchawana. lingaqoqoda Mukagogodza, liyavulelwa. muchazarurirwa. Oh haleluya. Akekho ke Akho. ozathi inkonzo iphela athi yena mina ngenzelwanga lutho namhla. Achati shimiro kana ichipera ati handina zvandaitirwa. Uyabungezwanga inkosi. Unenge usina kunzwa ichi achitaura. Nansi inkosi yakhuluma. Hoyu ichi ari kutaura. Ah,
uyazi kuyamangalisa zvinoshamisa izicelo zakho zonke zvikumbiro zvako zvese phosela kuJesu khathesi kandira kuna Jesu iko celani kumbirai niyakuphiwa muchapiwa funani tsvakai niyakufumana muchawana lamhla ongazuzathola ulutho asingazowani chinhu ngongacelanga ndasina kukumbira baza kubona kabanye vachakuona vamwe bazamangala ngawe vachashamisika newe ngoba uyabulokhu ungelalutho nokuti unenge usina chinhu wena odinga usindiso iwe unotsvaka kuponeswa ungakhuthi namhla usakuta nhasi uJesu uthi yena Jesu anotiye uzakunikwa lolo sindiso uchapiwa nhasi wena ruponeso ufuna ubungcwele iwe unoda utsvene ufuna ukungcweliswa unoda kucheneswa uhlanzwe inhliziyo ucheneswe moyo usitshule impande yesono ubviswe mudzi wechivi khona uzamelela phela umthokozisi ndo pauchamirira kamunyaradzi lamhla ntambama nhasi manheru funa tsvaka uchawana haleluya inkosi isithembisile mwari ativimbisa uthixo khathesi so mwari iko zvino uselindele ocelayo atomirira anokumbira uselalele khathesi atoteerera iko zvino ocelayo anokumbira uyaphiwa unopiwa ofunayo anotsvaka uyafumana unowana onqonqothayo anogogodza uyavulelwa unozarurirwa haleluya lobo usulesikhathi ucela into yakhona kunyange wawane nguva yakareba uchikumbira nansi isithembiso yechi chivimbiso lamhla ntambama nhasi manheru uyakuzuza ngegama uchikwana likaJesu nezita raJesu asibale futhi ngativerengei zvakare verse 10 verse 10 bonke abacelayo bayamngeliswa nofunayo uyafumana nonqonqothayo uyavulelwa haleluya nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa amen unotsvaka unowana uyakuzwa lokho unogogodza unozarurirwa uyezwa ukuthi unonzwa kuti uthixo mwari uyagcizelela inkulumo yakhe ari kuwedzera pamutauro wake uthi lapha ari kuti pana uqala ngokuthi celani liyakuphiwa ari kutanga nokuti kumbirai muchapiwa abe sesithi ozoti iye bonke vose uzwile brother wanzwa brother bonke dadewethu vose hanzvanzi yangu mfowethu mkoma wangu bonke vose abacelayo vanokumbira bayakwamngeliswa vanopiwa haleluya uthixo kasiyomuntu mwari asi munhu ukuba khuluma amanga tataure nema nendodana yomuntu nomwanakomana wamunhu ukuthi nxa engakhuluma abesephenduka kuti kana ataura chinhu ashandukire mashoko ake angathembisa uyagcwalisa akavimbisa unozadzisa bonke vose abacelayo vanokukumbira haleluya bonke abacelayo vose vanokumbira bayakwamngeliswa bakucelayo vanogamuchidzwa zvavanokumbira ucelani unokumbirei ufunani unodei isithembiso sithi chivimbiso chinoti namhla nhasi hatshi kwete kusasa mangwana khathesi siko zvino namhla Nasi. kuyonala inkonzo Ishumiro yoyino. alona leli lizwi neshoko irori uyakwamngeliswa unogamuchidzwa haleluya verse 10 verse 10 bonke abacelayo bayamngeliswa nofunayo uyafumana nonqonqothayo uyavulelwa haleluya nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa unotsvaka unowana Yes. nounogogodza unozarurirwa haleluya imvumo ikhona tendero iripo izicelo zvikumbiro nemithandazo neminamato obusithi wena kayizwakali yawanga uchitiwa haichadzikwi nansi impendulo ntambama yeyi minduro nhasi manheru nansi impendulo yeyi minduro lamhla nhasi izivalo ezivaliweyo mikova yakapfigwa lapho atiqoqoda khona kwanga uchigogodza ziyavulwa zvinozarurwa lalela ngutshele teerera ndikuudza thatha ilizwi lona le tora shoko irori lo msebenzi wona lathi sithi suphelile wona lo basa rorongo uchiti rapera iroro angithi bakutshele khonokho handi vakudza izvozvo lalela wena teerera ndikuudza yekele kwabantu siya vanhu thatha ilizwi leli hambe emsebenzini ngegama likaJesu nezita raJesu uzabona isimanga uchaona chishamiso umnyango wakhona lwathi uvaliwe mkova wako wakavharwa akade kuvalile empilweni changa chakavhara muupenyu uJesu khathesi uyavula Jesu iko zvino anozarurwa wena ofunayo wena yaunotsvaga iwe okudingayo namhla chaunotsvaga nhasi uyakuzuza unochiwana ngoba uthixo nokuti uthembisile mwari avimbisa igama lenkosi zita malibonke raJesu ngari khangelani ubuhle bakhona tarisai unaku hwacho uthixo kakhethi isimo somuntu mwari hatarisi chimiro chomunhu wonke ocelayo vose vanokumbira wonke ofunayo vose vanoda wonke vose onqonqothayo vanogogodza namhla uzayenzelwa ntambama nhasi vanoitirwa manheru haleluya lalela sihlobo sami teerera hama yangu wena okumele ukwenze khathesi chaunofanira kuita iko zvino kholwa ilizwi likamthixo tenda shoko ramwari uthixo angakhuluma mwari akataura ungamelele into usamirira chimwe chinhu ungacabanyi usafunga hayi
kwete thatha inhliziyo yakho tora moyo wako uyinikele ezwini likamlilo, uyise mushoko ramwari kholwa ilizwi likamlilo, tenda shoko ramwari lithathe njengoba linjalo. tore sezvariri Namhla nasi wena ofuna ukuzalwa kutsha, unoda kuberekwa kutsha uyakuzuza ukuzalwa kutsha. unokuwana kuberekwa kutsha Uphendukile, wakatendeuka ufulatela izono, wafuratira zvinhu awungeke ukhuthe namhla. aungapotsi nasi Haleluya. Abafuna ukuzalwa kutsha vanoda kuberekwa kutsha bayakuthola ntambama. vanokuwana nasi manheru Isithembiso sithi abafunayo chivimbiso chinoti vanoda bayafumana, vanowana onqonqothayo unogogodza uyavulelwa. unozarurirwa Igama lenkosi zita malibonke. rajesu ngarikudzwe Verse 11. verse 11 Ngumuphi uyise kini indoda naye icela isinkwa woyipha itshe na? Nokuba icela inhlanzi woyinika inyoka engayiniki inhlanzi na? Uma icela iqanda woyinika ufezela na? 11 and 12. verse 11 ndevapiko baba pakati penyu kana mwanakomana achikumbira chingwa vangamupa ibwe here kana hove vangamupa nyoka panzvimbo yehove here 12 kana akakumbira zai vangamupa chinyavada here Yipi indoda ndeupi murume engaphambana namazwi omntanakhe angapesana nemashoko mwana wake ecela isinkwa iphilichi? achikumbira chingwa amupe dombo Abanye baze bayatshontsha izinkwa zankhona vamwe vanosvika pakuno bazvingwa zvake besenzela ukunika abantwana izinto abazicelileyo. vachiitira kupa vana zvinhu zvavari kukumbira Abanye abantwana bacela impahla kuboyise, vamwe vana vanokumbira nhumbi kuna uyise azayitshontsha impahla zakhona ayizitshontshe ezitolo ngale baba kusvika vanoba mbatya dzacho kuzvitoro ngenxa yokufuna ukwenzela umntwana into ayidingayo. nokuda kwechikonzero chokuda kuitira mwana chinhu chaanoda Ngubani wakwanika umntana akhe into angayicelanga? ndiani akambopa mwana wake chinhu chaasina kukumbira Ecela inhlanzi amnika inyoka, achida hove amupe nyoka ecela iqanda amnika ufezela. achida zai omupa chinyavada uThixo uyasibuza madoda, mwari ari kutibvudza varume bobaba labomama, vana baba nanamai bazali, vabereki nangu uThixo esibuza la hoyu mwari achitibvunza ukuthi wena uyakumnika yini umntana wakho into ongayicelanga? kuti iwo unombomupere mwana chimwe wako chinhu chaasina kukumbira Ecela inhlanzi umnika inyoka ezamgamula, achikumbira hove omupa nyoka ichazomuruma ecela into kuwe wena umphambane lesicelo sakhe. achikumbira chinhu kwauriwo pesana nechikumbiro chake Mina ngikwaziyo ilokho ini chandoziva ndechichi enhlalweni yabantu. pakugara kwavanhu Umuntu munhu onabantwana una vana usebenza gadalala anoshanda edinga into yona leyana ecelwe ngabantwana bakhe. achitsvaga chinhu ichocho chakumbirwa nevana vake Yiko sitsho njalo ukuthi baze bayitshontsha abantu ndosaka chinzizo anosvika pakunoba vanhu besenzela ukuthi abantwana babo babanike izinto zona lezo, vachiitira kuti vana vavo vavape zvinhu izvo ngoba ngabantu phela. nokuti vanhu ka Inhliziyo yabo yakhohlisa ibolile. mweya yavo inonyengera yakaora Nxa izidakwa kana zvidhakwa zikwazi ukwenzela abantwana bazo into abezicelayo. zvichigona kuitira vana vazvo zvinhu zvavanokumbira Abantwana bacela ama-ball point bayabathengela, vana vanokumbira maball points vanovatengera abathengi abacela izicathulo bayabanika. vanokumbira bhutsi vanovapa Hayi khona uThixo angeke adlulwa ngabantu. kwete mwari angakundwi navanhu Lalela ilizwi elilandelayo. teerera shoko rinotevera Verse 13. verse 13 Uma nina ningalungile nazukupha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu, wena osezulwini wobapha abacelayo kuye umoya oyingcwele. Haleluya. naizvozvo kana imi makaipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Uyabona sihlobo sami, unoona hama yangu, uThixo yena mwari iye udlula abantu kakhulu. anokunda vanhu nokure. Thina singalungile njengokutsho kweBhayibheli, isu vakaipa sokutaura kwebhaibheri sazi ukunika abantwana bethu izipho ezinhle. tinoziva kupa vana vedu zvinhu zvipo zvakanaka. Uthi uJesu Anoti Jesu kakhulu kangakanani manje, zvakadii manje, how much more uThixo, zvakadii manje mwari, uThixo wethu osezulwini, mwari wedu ari baba vedu, ubaba wethu osezulwini, baba vedu vari kudenga, owaziyo izidingo zethu, anoziva zvikumbiro zedu, ozwayo imthandazo, anonzwa minamato yedu, ozwayo ukukhala kwenhliziyo. anonzwa kuchema kwomoyo yedu. Uthi yena uJesu Anotiye Jesu ukakhulu ihlo wena osezulwini wobapha abacelayo kuye. baba venyu vari kudenga Amen. vachapa zvikuru sei
moya mutsvene vanokumbira kwaari uzabanika uchavapa abacelayo vanokumbira ocelayo anokumbira uyanikwa unopiwa ofunayo unoda uyafumana unowana udinga umoya ongcwele unoda moya mutsvene wena ungcwelisiweyo wena iwe wakachenesa nansi isithembiso yesu chivimbiso uthixo uyakunika mwari anokupa uthixo uyasidlula mwari anotikundu vele ungcwele mutsvene iye yena angacelwa iye akakumbirwa uyenza lokhu akucelile anoita izvo zvaakumbirwa manje namhla ntambama zvino nhasi manheru isicelo sakho kwini chikumbiro chako chii into olayo enhliziyweni oyifunayo chinhu kuyini chaunacho pamwoyo chaunoda wena chii ongasindiswanga iwe usati waponeswa phenduka tendeuka ngenhliziyo yakho yonke nomoyo wako wose jabulisa uthixo fadza mwari ngesimo senhliziyo yakho ephendukileyo nechimiro chomoyo wako watendeuka uma uphenduka kana uchitendeuka uchiya umhlaba wonke siye nyika yose nezinto zayo zonke nezvinhu zvayo zvese uchiya usathane nemisebenzi yakhe siye satani nemabasa ake uzinikele impela uzipire nomoyo wose usuke ezweni likasathane ubve kunyika yasatani uye kuthixo esiphambanweni uende kuna mwari pamuchinjikwa ufike ukhala uthi jesu ngithethelela izono zami usvike uchema kuti jesu ndiregerere zvivi zvangu namhla ntambama nhasi manheru lamuhla Nasi. yili langa lokuphendulwa kwakho izuva rokupindurwa kwako celani kumbirai niyakuphiwa muchapiwa ocelayo anokumbira uyanikwa namhla unopiwa nhasi igama lenkosi malibonga zita rajesu ngarikuzi wena ungakangcweliswa iwe usati wacheneswa odinga isinyathelo sesibili unotsvaga chinano chechipiri ukuhlanzwa kwenhliziyo kunatswa kwomoyo lalela sihlobo sami teerera hama yangu yiso isikhathi lesi ndonguva ino yili langa namhla ndozuva ranhasi yichansi khathesi ndochansi yacho yona le nto oyifunayo icho chauri kutsvaga icho ubungcwele besiminya utsvene hwazokwadi ukusokwa kwenhliziyo Dzingiswa. kudzingiswa kwomoyo khona lokhu kuhlanjululwa komphefumulo kunatswa kwomweya ikoko ukusitshunwa kwempande yesono kudzurwa kwomudzi wechivi namhla ntambama nhasi manheru haleluya ungafuna ukatsvaka uyafumana uchawana. ntambama. haleluya khangela tarira inhlanhla esiyitholile manza yatawana ukuba phakathi kwesithembiso lesi yokuva mukati mechivimbiso ichi esokuthi chokuti ocelayo uyanikwa unokumbira unopiwa ofunayo uyafumana unotsvaga unowana onqunquthayo uyavulelwa unokokodza unozarurira namhla ntambama nhasi manheru sisenhlanhleni yona leyo pamhanza haleluya iyoyo umoya kamlimu mweya wamwari uthanda ukukuvezela unoda kukuratidza ukuthi konke kuyenzeka kuti zvose zvinoitika haleluya konke okufunayo zvose zvaunoda uyakuthola ezwini likaZulu unozviwana mushoko ramwari impilo sibile emzimbeni upenyu paunyama wena ogulayo iwe unorwara namhla ntambama nhasi manheru uthixo uyakuphilisa mwari anokuraramisa cela phela kumbira cela kumbira uyakunikwa unopiwa funa tsvaka uzafumana uchawana nqonqotha Qoqotha. uzavulelwa uchazarurirwa yes Yes. ujesu ufuna umuntu ozenzelayo jesu anoda munhu anozviitira uyazikhulumela wena unozvitaurira iwe yekela umfundisi siyana namfundisi yikho engekho umfundisi endlini yakho khona pamba makho lobe engekho so chero vasipo zo umlimi uzakwenzela mwari kuphela achakuitira chete engekho umfundisi mfundisi vasipo uthixo uzakuphilisa mwari achakupodza ngelizwi lakhe neshoko rake kholwa ilizwi lakhe tenda shoko rake lalela ngikutshele terera ndikuudze uthanda wena uzikhulumele unoda iwe haleluya uzvitaurire glory to god uthanda wena utsho unoda amazwi iwe utaure mashoko amazwi akho mashoko akho ozawacela kumlimu auchakumbira kuna mwari isicelo zasifaka kuye chikumbiro namhla chauchaisa kuwana haleluya inkonzo iphela yona le shumiro ichipera iroyi uzasithumela umbiko lapha uchatipa mashoko kuno usithi wena Usithi iwe. inkosi ngiphendula ingenzele lokho mwari vandipindura vandiitira izvi nxa sokwenziwe kana zvaitwa uzakwazi brother uchazviziva brother uzakwazi lokhu inkosi ekwenzele khona uchazviziva mwari zvakuitira usasitshela uchatiudza ke ujesu akunike khona jesu zvaakupa indoda leyana ubhatimeyo murume uya bhatimeyo owayesiphofu anga ari bofu ehlezi endleleni akagara panzira ecela imali achikumbira mari uthe sizwe ukuthi ngujesu uyadlula akati anzwa kuti jesu anopfuura wazenzela ivesi le akazviitira vhesi iyi wacela yedwa akakumbira ega thunywanga hana kutumwa kodwa ukukholwa kwakhe asi kutenda kwake kwambonisa impilo kujesu wenazaretha kwakamuonesa upenyu muna jesu ukukholwa kwakhe kutenda kwake kwambonisa amehlo akhe kwakamuonesa maeso ake esedlula lo jesu achipfuura najesu wasesithi yena akasiti iye mana ngimemeze rega ndidaidzire ujesu eme jesu amire ngifuna amehlo ami inoda maziso angu waseqala-ke akatangidza jesu ndodana kadavida jesu mwanakomana wadhavhidha ngihawukele ndidzurei ngoni bamthulisa vakamunyaradza kodwa zwana ngutshele asi mira ndikuudze nxa
uzimisele kana wakazvimisira awula muntu ongakuthulisa hakuna munhu angakunyaradza. nxa Kana uzimisele wakazvimisira uyathutsha brother. unobudirira. Hallelujah. Wamemeza akadaidzira Jesu Jesu ndodana kaDavida mwanakomana waDhavhidha ihawukele. ndidzurai ngoni. Uyabona phakathi kwabantu munoona pakati pevanhu babehamba lo Jesu vaifamba naJesu enamandla okubenzela konke abakufunayo, ane simba rokuvaitira zvose zvavaida. kodwa akula muntu phakathi kwecrowd yona Asi leyo hapana munhu pakati pedutu ravanhu wayicele something. angakumbira chinhu kwaari. Hayi. Kwete Babehamba naye vaifamba naye abacelanga lutho, vanakumbira chinhu babenzelanga lutho, havana kuvaitira chinhu. kodwa lo Asi uyu onesicelo ane chikumbiro wazi uhlupho lwakhe, akaziva dambudziko rake wasesenza into yona leyo akachiita chinhu ichi. khonapho Ipapo ngesikhathi soneso nenguva iyoyo lawe newe cela khathesi kumbira iko zvino. ngesikhathi sona lesi Nenguva iyo ino ujesu zakuphendula khathesi. Jesu achakupindura iko zvino. Wakhuluma yedwa Akataura ega, wamemeza akadanidzira bamthulisa, akamunyaradza kodwa kazange bakwanisa ukumisa. asi havana kukwanisa kumisa. Wamemeza Akadaidzira Jesu Jesu ndodana kaDavida mwanakomana waDhavhidha ihawukele. ndidzurai ngoni. Waphinda futhi akadzokorora Jesu Jesu ndodana mwanakomana kaDavida waDhavhidha ihawukele. ndidzurai ngoni. Uyamuza uyacela, uri kumunza rokumbira. waphinda futhi Akadzokorora. ngiyakholwa wayengezelela ivolume. ndinotenda kuti aiwedzera volume panzwi rake. Jesu Jesu ndodana kaDavida mwanakomana waDhavhidha ihawukele. ndidzurai ngoni. Yasi isicelo sikaBhatimeyo yechi chikumbiro chaBhatimeyo uyakhuleka enkosini. ari kunamata kuna Mwari. Umthandazo wesiphofu brother Namato webofu brother sazwakala sisendleleni. akadzika Hallelujah. nzira. Isithembiso sithi chivimbiso chinoti ocelayo nokumbira uyanikwa, unopiwa, ofunayo onotsvaka, uyafumana, unowana, onqonqothayo anogogodza uyavulela. unotarurirwa. Wemu Jesu akamira Jesu wasesithi akachiti makabizwe. Kadayizwe. Haleluya. Basesibiza kisiphofu vakadaidza ibofu wasondela kuJesu. akaswedera kuna Jesu Tefika enkosini. anotatisvika kuna Jesu. Haleluya. Uthi uJesu kuye Jesu anoti kwaari thanda ukuthi ngikwenzeleni oda na. kuti ndikuitireiko. Wasesithi akachiti nansi chance ye umkaya ayesicelo sami. yechikumbiro changu. Lalela sihlobo sami, Teerera hama yangu. kabamba ngeceleni, hana kubata parutivi, kapumputhanga hana ndawo, kuchanjadzira. waqonda isicelo sakhe wasinemba sona, akananga chikumbiro chake akachidoma icho pachezvacho. waphendula wathi akapindura akati Nkosi ishe ukuba ngibone. kuti ndione. uJesu wasesithi Jesu akachiti haleluya. haleluya. Khumbula phela ndirangarira ocela uyafumana, unokumbira unowana, ofunayo unotsvaka uyafumana, unowana, onqonqothayo unogogodza uyavulelwa. unozarurirwa. Ngaleso sikhathi nenguva iyoyo esithi echiti ukuba kuti ngibone, ndione. ngaleso sikhathi nenguva iyoyo impendulo yakhe yafika. mhinduro yake ikasvika. Haleluya. Praise the Lord. Wathiwa kuye ke akati kwaari akube kuwe nje ukukholwa kwakho. ngaziwe kwauri sokutenda Lalela kwako. brother my Teerera mwana wamai. amehlo akavuleka meso ake khona akazaruka lapho. ipapo. Wamlandela uJesu endleleni, akamutevera Jesu wayicelile, angakumbira waphendulwa, akapindurwa wafuna, akawana. wafuna usuku lwakho, izuva rako isikhathi sakho, inguva yako nguwe namhla ndiwe nhasi imvumo tendero uyiphiwe. waipiwa. Haleluya. Akuzwe futhi. shinzwa futhi. Glory to God. Verse 10. Verse 10 Bonke abacelayo bayamngeliswa, nofunayo uyafumana, nonqonqothayo uyavulelwa. Haleluya. nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa, unotsvaka unowana, unogogodza unozarurirwa. Verse 13. Verse 13 Uma nina ningalungile nazi ukubapha abantwana benu izipho ezinhle kakhulu ihloso ezulwini wabapha abacelayo kuye umoya oyingcwele. Amen. Verse 13 naizvozvo kana imi vakaipa muchiziva kupa vana venyu zvipo zvakanaka, baba venyu vari kudenga vachapa zvikuru sei mweya mutsvene vanokumbira kwaari. Kakhulu Zvikuru sei ubaba usezulwini baba vari kudenga wabapha abacela kuye uchavapa vanokumbira kwaari. uzalo lutsha
kuberekwa kutsva uyabanika namhlanje unovapa nhasi kakhulu zvikuru sei ubaba wethu baba osezulwini vedu vari kudenga wobapha abacelayo kuye kuti vapa vanokumbira kwaari ubungcwele utsvene uyabapha ntambama unovapa nhasi manheru kakhulu zvikuru sei ubaba wethu baba vedu osezulwini vari kudenga wobapha abacela kuye uchavapa vanokumbira kwaari umoya oyingcwele mweya mutsvene namhla ntambama nhasi manheru kakhulu zvikuru sei ubaba wethu osezulwini baba vedu vari kudenga wobapha abacela kuye uchavapa vanokumbira kwaari ukuphiliswa emzimbeni kupodzwa pamuviri lalela sihlobo sami teerera hama yangu lithi ilizwi likathixo rinoti shoko ramwari nemidwa yakhe sipholisiwe nemavanga thina ake takaporodzwa isu saphiliswa imidwa kajesu takaporeswa nemavanga ajesu okumele ukwenze kuphela vanofanira kuita chete nanku ohechi hallelujah Amen. Marko chapter 9 Marko chapter 9 glory to God praise the Lord namhla lilanga lokuzuza nasi zuva rokuwana silindele isithembiso sikababa takamirira chivimbiso chababa akubona okuhle lokhu umlimi asithembisa khona tarira uone izvi mwari zvari kuti hallelujah silindele so takamirira seizvozvi nansi izinto ezinhle bazalwane Yes, ezivela ezwini likathixo ezvinhu zvakanaka Hallelujah. zvinobva mushoko ramwari nansi izinto ezinhle zihlobo ezvi zvinhu zvakanaka imisebenzi elungileyo jehova afuna ukusenzelayo mabasa akanaka jesu ari kuda kutiitira haleluya sisalindela isithembiso nokugcwaliseka kwaso chivimbiso nokuzadziswa kwacho nanzi uthixo izinto azakwenzela zona ezvi zvinhu mwari zvari kuda kukuitira lamhla ntambama Nasi kade manheru. uzaphiliswa uchapodzwa wena ungazalwanga kutsha usati uzazalwa kutsha waberekwa kutsva wena ungakangcweliswa usati wacheneswa uyangcweliswa namhlanje uchacheneswa nhasi wena ungakembeswa ngamandla kamoya wengcwele nesimba romoya mutsvene namhla uyathola nhasi unowana amandla kamoya simba wengcwele romoya mutsvene yesu uzagcwaliswa ngamandla avela phezulu yesu uchazadzwa nesimba rinobva kudenga gama lenkosi malibonge zita rajesu ngarikudzwe funda kumarko chapter 9 dzidza kuna marko chapter 9 verse 23 verse 23 ujesu wathi kuye uma ukholwa konke kungenzeka kokholwayo amen 23 jesu akati kwaari kana iwe uchigona kutenda glory to God zvose zvingaitika kuno unotenda uma ukholwa kana iwe uchigona kutenda uma ukholwa kana iwe uchigona kutenda mame mai baba baba jaha mukomana nawe ntombazana sisi uma ukholwa kana uchigona kutenda konke konke kuyenzeka zvose konke zvinoitika kuyenzeka zvose kokholwa zvinoitika kuno unotenda namhla ntambama nhasi manheru kuyini ofuna kwenzeke chii kuwe chaunoda chiitike kwauri angikwazi mina handichizivini okudingayo chaunotsvaka iwe angikwazi mina handichizivini isicelo somphefumulo wakho kumbiro chomwoyo kodwa wako zwana ke hazichinzwaka namhla nhasi ntambama manheru kokholwayo kuno unotenda haleluya kuye okholwayo kuno uyo unotenda bonke zvose abakholwayo bonke vanotenda namhla ntambama nhasi manheru izinto ziyenzeka zvinhu zvinoitika haleluya angazi ukuthi ufunani handizi kuti unodei isithembiso sithi chivimbiso chinoti konke kuyenzeka zvose kokholwayo zvinoitika kuno unotenda noma kungakholeki kunyange zvisingatendeki uthi ukukhangela so kuti kana ukazvitarisa so uthi kambe kungenzeka kuti zvimwe zvingaitika lalela ngutshele teerera ndikuudze khipha ukungabaza bvisa kunyunyuta kholwa ilizwi tenda likathixo shoko ramwari konke kuyenzeka zvose zvinoitika okholwayo kuno unotenda kholwa ke tenda ukukholwa ikuvuma kutenda kubvuma yikwamukela kutenda kugamuchira ukuthi kunjalo kuti ndizvo namhla ke nhasi uyayizuza impendulo yakho unoiwana minduro yako konke zvese uyakuphendulwa namhla unozvipindurwa nhasi ngithe mina lapha ndatini nhasi lilanga lempendulo izuva remhinduro wena ongakasindiswa iwe usati waponeswa uyazalwa kutsha unoberekwa kutsva nawe ongakangcweliswa nawe usati wacheneswa namhla ntambama nhasi manheru uthixo mwari uthe ofunayo uyafumana ati unotsvaka unowana awukhuthi namhla isibusiso sakho potsi nhasi chiripo pakati chako uyasifumana unochiwana uyangcweliswa inhliziyo unocheneswa haleluya moyo wenziwe ube mhlophe man uitwe uve nomoyo wakachena sitshuna impande yesono ubviswe mudzi wechivi ukhitshwe isono sika-adamu ubviswe chivi chaadhamu uthelwe ubungcwele phakathi kwakho uiswe utsvene mukati mako ya Yes. okuza kuzalela imisebenzi eyingcwele ndo zvichakuberekera mabasa matsvene suphila lapha emhlabeni uchararama pano panyika impilo engcwele upenyu utsvene uyafuna lokho unozvida izvi isithembiso sithi uyafumana chivimbiso chinoti unowana nodinga umoya oyingcwele nounotsvaga mweya mutsvene ivesi lithi lapha vhesi rinoti pano ilizwi likathixo lithi shoko lapha ramwari rinoti pano kakhulu ihlo sezulwini baba vedu vari kudenga uyakubanika bonke abacelayo kuye unovapa vose vanokumbira kwaari
Mwari umoya oyingcwele mweya mutswene uyafuna ukugcwaliswa umoya una kuzadzwa nomoya mutswene namhlanje ntambama nasi maneru lithuba lakho lona le kuba yakho na elokuzuza okufunayo twana zwaunotsa nanzi izibusiso Yesu ziropafadza nansi impendulo yakho yeyi minduro yakho kade ukudinga tongo itsvaga ade uzibuza ngakho tongo chizibvunza kade usithi kuzahamba njani tongo iti zvafamba sei nansi impendulo yeyi minduro celani kumbirai niyakuphiwa muchapiwa funani tsvakai liyakufumana muchawana qoqodani gogodzai liyakuvulelwa muchazaruriwa oh inkosi mayikubusise Mwari ngakuropafadze ungaphumi ungalasibusiso la usabuda usine chiropafadze ungavumi usabvuma ukuthi imkonzo iphelele kuti shumiro ipere ungathola ngokufunayo usina kuwana chaunoda ichance ngeyakho mukana ndowako wena iwe yenza ulutho ita chimwe chinu ulutho ongalwenza chinu chaungaita ikukholwa ilizwi likaThixo tenda shoko rajesu haleluya Praise the Lord. wakholwa uBhatimeyu akatenda Bhatimeyu yikho wanikwa amehlo akhe ndoza akapiwa mezi Wena ufunani? yonodei ufuna umntwana unoda mwana kholwa tenda ukhona khathesi aripo iko zwi uyamnikwa ngumlimi unopiwa na Mwari ufunani unodei umsebenzi basa umlimi uyakunika Mwari anokupa nxa ukholiwe sukusebenza tenda wakutoshanda konke vele okufunayo zose zvaunoda ngokukholwa nokutenda uyakwamukeliswa namhlanje unozipiwa nasi manero yinala kune haleluya go lamhla yinala akuzigo ezibusiso zivela kumlimi remaropafadza anobva kuna Mwari silindele isithembiso Haleluya. takamira chivimbiso ezisukwini lezi pamazuva ano abapostoli babemelela umoya ongcwele vadzidzi vakamirira mweya mutsvene nathi ngesikhumbuzo nechirangaridzo simelele so takamirira so haleluya manje sisalindile tichakamirira nanzi izipho ezinhle Yesu glory to God ezivela ebusweni benkosi zinobva pameso paushe ofuna uzalwa kutsha unoda kuberekwa kutsva angazalwa kutsha angaberekwa kutsva lawo ofuna ubungcwele unoda utsvene ungangcweliswa ungacheneswa umoya ongcwele sesehla mweya mutsvene achidzika akuthola inhliziyo yakho awane ingcwelisile mweya wako wacheneswa nawe wabelwe umoya oyingcwele newe ugoverwe mweya glory to God mutsvene wembeswe ngamandla avela phezulu uzodzwe nesimba rinobva kudenga nawe uthole isithembiso sika newe uwane chivimbiso chababa ungangcweliswa namhla ungacheneswa nasi uhlanzwe inhliziyo yakho ucheneswe moyo wenziwe ibe mhlophe uitwe moyo wakachena ngegazi likaJesu neropa rajesu izithembiso zikaThixo zvivimbiso zvababa zigcwaliseke kuwe zvizadzisike kwauri konke okufunayo sihlobo zvose sami zvaunoda hama yangu uthandani namhla unodei nasi udingani namhla unodei nasi ufunani enkosini unotsvakei nasi kunashe nanko ke yeso sokuyisikhathi sakhona yamanguva yacho ukuthi wena kuti iwe ucele ukumbire wena iwe ofunayo chaunotsvaka uzakufumana uchachiwana wena iwe qoqoda gogodza uyavulelwa uchazarurirwa asifunde futhi ngatidzidze futi kuna mama kuLuka chapter 11 Luka chapter 11 glory to God Luka chapter 11 Luka chapter 11 verse 10 hallelujah awuzwe lamazwi isihlobo sami bonke abacelayo bayamukeliswa nofunayo uyafumana nonqonqothayo uyavulelwa hallelujah nokuti mumwe nomumwe unokumbira unopiwa unotsvaka unowana unogogodza unozarurirwa nansi isithembiso yechi chivimbiso ukuthi bonke abacelayo kuti vose vanokumbira bonke vose kumbuse Zimbabwe zvimori muzimbabwe South Africa South Africa Botswana Botswana useNamibia Namibia here Portuguese khona le Mozambique Portuguese, Mozambique lalela nguje Terera nawe ndikuze. Malawi khona neori kumalawi le UK khona UK ikoko angazi ukuthi ungaphi andizikwa uri lapho cela khona kwaunokumbira uripa namhla ntambama nasi maneru bonke abacelayo vose vanokumbira bonke abacelayo vose vanokumbira bayamukeliswa namhla kuvele Nkosi nezita rajesu isithembiso lesi chivimbiso ichi sisalinde umoya kaMlimi takamira glory to mweya wa God Mwari. silinde isithembiso takamira chivimbiso kodwa ke libone asitarirai uThixo sivakatshele aratishanyira uzosinika izipho ari ezinhle kuzotipa zvipo zvakanaka ya nabagulayo bayaphila nevanorwara vanopora ubulawa yini unotambudzwa nei umsebenzi kadiabholo ukuze ichithe imisebenzi uchaparadza kaSathane mabasa adiabhoro izifo zvirwere nokugula nokugwara nemikhuhlane nezvine namhla uThixo uyaziqeda nasi mwari vanozvipedza ngoba utsho njalo nokuti ataura izvozvo cela kumbira uphiliswe uporeswe khuluma ngomlomo wakho taura nomuromo wako tshono ngokukholwa taura nokutenda lokho okufunayo izvo zvaunoda Jesu uzakwenzela jesu isimanga achakuitira namhla chishamiso ntambama nasi maneru uJesu jesu uyakusebenza achakushanda yebo Yebo. uJesu uzokupha
uzokupha Jesu auya kuzokupa uzokwamukeza auya kuzokugamuchidza lokho kucelayo. zvaunokumbira. Impendulo Minduro isezwini iri likathi. mushoko raMwari. Ucelani? Unokumbirei? Ufuna namhla? Unodei nhasi? Nansi isikhathi Yeyi nguva. sokulithuba lakho ke. Yava nguva yako. Isikhathi sakho manje. Yava nguva yako. Yenza umsebenzi opheleleyo. Basa rakaperera. Qoqoda. Gogodza. Qoqoda. Njengomuntu ofuna ukungena. Samuna ndakupinda. Funa Tsvaka. ngenhliziyo yakho yonke. Nomoya wako wose. Uyakufumana namhla. Unowana nhasi manene. Cela. Kumbira. Khonokho kufunayo Zvaunotsvaka ichocho uthi kuzakwenzela. Mwari achakuitira. Nanti ithuba. Yeyi nguva. Cela. Kumbira. Qoqoda. Gogodza. Funa. Tsvaka. Dinga. Tsvaka. Dinga. Tsvaka. Funa. Tsvaka. Thatha ngokukholwa. Tora nokutenda. Usuku lwakho Izwa namhlanje. rako nhasi. Ilizwi lona leli Shoko irori. lilande wena. Rapinga iwe. Inkulumo yona le Tauro iwoyo. ngeyakho. Ngeyakho. uThixo ufuna ukusiza wena. Mwari arikuda kubatsira iwe. Inkosi Mwari mayikubusise. ngakuropafadze. Ngemva komthandazo Nesure kwemunamato. sikhulumele okufunayo kumlimi. Zvitaurire zvaunoda kuna Cela Mwari. okufunayo Kumbira kusomandla. zvaunoda kuna Mwari. Ngegama likaJesu sakunika. Nezita raJesu uchapiwa. Thixo kaAbrahama siyabonga isithembiso baba esokuba bonke abacelayo bayakunikwa, abafunayo bayafumana, abanqoqodayo bayavulelwa baba. Sebenza ngomangaliso, sebenza Nkosi yami, yabela ke omunye nomunye baba njengokufuna kwakhe. Abafuna ukuphiliswa baba bonke baphilise khathesi. Abaphendukileyo abadinga uzalo olutsha zala kutsha namhlanje ntambama. Jesu wami uze ungcwelise izinhliziyo zalabo abadinga ubungcwele baba, wembese ngamandla abafuna ukwembeswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Sebenza Thixo, zibonakalise baba, gcwalisa ilizwi lakho njengokuthembisa kwakho. Ngiyabonga baba, ngiyabonga Msindisi, ngiyakholwa sekwenziwe konke baba. Ngiyakholwa Thixo wami isandla zakho sesisebenzile. Thixo wami abantu bakho subaphendulile kulokho abakufunayo. Izwi lakho linqobile baba, umsebenzi wakho suwenzile. Ngiyabonga baba, ngiyakholwa kwenziwe ngegama likaJesu Msindisi ominjalo kuze kube phakade. Amen. Asithandazeni.